Manuela! Francesco! Manuela! Francesco! Ti amo! Che cosa fai qui? Ti amo! Voglio vivere con te! E con il nostro figlio! E con tutti gli altri figli che avremo! Ma... Perdonami se ti ho fatto del male, amore! Non volevo, ti prego, perdonami! Io ti amo! Francesco! Ti amo, Manuela! Come non ho mai amato nessun'altra! Anch'io ti amo, Francesco! Io ti amo, Francesco! E' una parte di infinito Perché solo io ho capito L'importanza dei suoi baci E l'amore in me so che mi dà Manuela MaTSip разг lover E l' vespo E l'amore in me so jasicare Aspore di un... Mids me контрopone E la parte di camma